Bwskangono 2024 Lok Sabha ni chongmari, o chongmari no kitingwi no bodol no teibo kwrak khlainani bagwi srangsalo Teliamura Chakmaghat o kaisa lukuthum panda songsakha IPFT bodolsong. Asalni pandao manjakha hasteni minority tang bedekni montri Shukla Charan Noatia, IPFT bodolni president Prem Kumar Reang, bodolni kuchuk beremni ojama Amit Debbarma, bodolni dal bidal amchaini president tei editor no khobwi kubuni adongsorok phai manjakmani nukjakha. Asalni pandano naikolkha Mungiakami block ni BAC ni chairman Sunil Debbarma. Asalni pandao kok narwknani thangwi bo sakha, Tiprasa rok IPFT bodolni bisingtwi kaisa kotor laibuma swnamnani thangwi tongo. IPFT bodol tabok NDA bodol bai gwdalwi samung khlaiwi tongo. Montri bokhorok Narendra Modi ni twidulmung bai Tripura hasteni Tiprasa rok IPFT bodolni bisingtwi yoksamani manai. Tei NC Debbarma Tiprasa rokni bagwi je imang nuklangkha, a imang rokno mwkthang khlainani bagwi kendro haphang jeswk mansak chubachu khlainai hwnwi kok rikha hwnwi sakha bo. Abono poito khlaiwino tabukswk jorao IPFT bodol NDA ni partner wngwi samung khlaiwi tongo. NDA bodol rok jodi IPFT bodolno samung nangliya hwnwi sakhe, a jorao IPFT bodol borokni nangkukmani yapri naharnai. Phiyaba tabukswk jorao kendro haphang tei NDA ni joto partner rokno IPFT bodolno chubachu khlaiwi tongo. IPFT ni sanmungno kendro haphang mwkthang khlainai hwnwi kok riwi tongo hwnwi sakha hasteni minority tang bedekni montri Shukla Charan Noatia. Abo NDA sorkar jotesto sonman rwi tongo, jotesto respect rwi tongo, chini bo poito tongo, Tripura hani Tiprasano phiyoknani thang tongo, Tripura hani Tiprasano kaisa laibuma kotor khlainani thang tongo, IPFT ni bisingtwi khlainani thang tongo, NC Debbarmani mono mwkthang khlainani thang tongo, tabukni present Bharat sorkarni Honorable Prime Minister, bini leadership no Tripura hasteni Tiprasarok yoksama manai, abono chwng poito khlaino tabuk se porjonto chwng NDA ni partner o chwng achugwi tongo, NDA ni partner wngwi chwng samung tangwi tongo. Chwngno je kok rwkha 2018 bo, chwngno je kok rwkha 2018 bo, a kokno chwng poito narwgwi, a kokno chwng bisas chawi, tabuk se porjonto Tripura hasteo bo chwng NDA ni partner wngwi chwng tabukbo nasingwi tongo. Otherwise, chwngno jodi clearance jodi rwo hwnkhe, chwng IPFT no samung nangliya, IPFT ni dabi no chwng ri maliya, IPFT ni dabi wngliya hwnwi Bharat sorkarni hoite jodi notification ongkhorwi phai hwnkhe, aphuru chwng baidhyo wngnai IPFT party je NDA sorkar bai chwng kha miliwi samung tangwi tongthani bo agami dinni bobishyot abo chini thani bo chwng siddhanto nana bagwi baidhyo wngnai. Tabuk se porjonto chwngno kok rwi tongo, chwng bai baksa tongdi, chwng norokni thani bo, NC Debbarmani thani bo, NC Debbarmani imangno mwkthang khlainani thang thani bo, chwng norokno jotesto chubamung rwnai, jotesto chubachu khlainai. Bharat sorkarni somosto jara, NDA sorkarni somosto jara partner tongnai ebong parliamentary Bharat sorkarni jara kotor kolok jara daityo tongnai rok, Honorable Prime Minister theke suru khlaiwi Honorable Home Minister porjonto tongo. Chwngno kok rwmani, a kokno chwng nasingwi tongo, kha khlaio bwskangni jorao bo haino chini Sir NC Debbarmani je sonman, NC Debbarmani je imang, NC Debbarmani je nahormung, abo haino hai tei waisa Bharat sorkarni bisingtwi khlaino abo saklaijakmani bwkhago thangthung, abono chwng naio, chini IPFT. Asalni pandao 135 voters rok kubuni bodol yakarwi IPFT bodolni banner romphamani nukjakha. Borokno lamsogwi naharkha minority ni montri Shukla Charan Noatia. Bureau Report, Kok Khorang.